Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia ihin houlimpi diu hile Pa Mangboi Haokip, spokesperson Kuki National Assembly ahin. Ama hi a personality mi interesting tah ahin, ken jong kana ve jingin, anop nop akisei ngamin, thutah hangsan tah in asei ngamin, midangte banga kivo, warning kipe, ngaidam kithumsah, clarification kibolsah ti hi ama pat a kija nailou ahin. Tuhin jong aman YouTube channel khat ahongin, Kuki History Channel ti ham khat ama hi YouTube channel anei jin. Ama hi lekhabu ji jong athemin, book thum lang aji doh tan. Abanin thutah asei jia, asei ngam jia, Imphal a Sajiwa jail a jong galut kha ahin. A jail a galutna jong, a jail a um ho thu ngailouva akinahpi ji ti ho jong interesting tamtah tah kahung kihoulim u ahin. Abanin gam le nam a dinga panna thei chan a pang, gam le nam ding ana ha gel lou hile, aneo pen a IAS ana ji doh kigon ahi ti jong introduction tobang kahin sei intin, tuin kakihoulimna ana ngai jiu hite. Kipa ume Mangboi, tuni ginchat pha louvin nang toh hiche online platform a kihou thei dingin hung umin, nang hi phat sot a pat a kahin het nei tan, tahmel a ikimu lou vanga hi, na thuseina ho kana ngai jin, lekhabu jong ijat ham khat nana bol doh hile, hitale kilom in na. Nang hi very fearless Kuki leader ti ti mai intin. Imacha a consequence di, love letter kipe ding, warning kipe ding ti ho vel, ahilouva le clarification hung kibolsah khante ti ho vel, imacha kichatna neilou helin, saipi lam jot nin na jot nin, kipa um tah khat jong ahin. Tuhin jong YouTube channel ho nahin panin, YouTube ho jong kana ve jin. Anom mama jengin na. Ipi le, Mangboi, nang le nang hi viewers te nahin hetchet na diu na. Mi nahin het belap na diuvin nang le nang halkhat introduce hung kibol le. Kamin hi ahile hin, kamin tah hi Thongminmang akitin, kamin lhem hi Mangboi Haokip. Document ho dungjui a chu Mangboi Haokip akiti a chu kikhel thei lou, Mangboi Haokip hi. Kachenna hile hin, Kangpokpi District nga, Sapormeina kom, Mongpijang khu a cheng kahin. Kijinei kahi tan, cha thum kanei tai. Hiche bana hi het be nom mama jong le, nin doh thei kit e. Ahile, eimite lah hin kiloikhomna jat jat aumin. Nanga hi spokesperson Kuki National Assembly ti khu. Hoiche pen Kuki National Assembly ham? Athingnoi pen ham ahilou le, ipi pen chet ham? Kuki National Assembly kiti hi political party, masang laiya election symbol a nathulim anim te chu na. NPP ho Congress party tina jo chu hi. Tua nati pen chu hile, ken jong kana sim kha in na. Eimite independence, India independence ahung hi jouva, Kuki National Assembly kiti khat ana um in na. Hill Union, Hill Union ti lai phat vel a jong chu ana um hitale kilom in. Ahile hiche hi hing hing nalai ham ahilouva le one man army tobang nangin nahin puito peh ham? Hiche hile hin, 1990 vel a chu koimachan hiche regional political party hi idon lou phat uva chu athi tobanga um hin. Hiche laiya a symbol jong hi Election Commission ho guideline dungjuiya chu i symbol u nathulim jong chu Tamil Nadu lam ho khat in, political party hon hichu an reserve symbol ni kha ani kilah doh ahitan. Tua hi hile hin Congress hatna le Congress, BJP hat le BJP, chule eimite dinga thuseina ding platform khat cha inei lou jeh uva chu hiche party hi suhhing kit ding kana tup in ahile, achaina in ipi ipi tampi kahin tup ahin, Kuki National Assembly lamkai lui Pu Jensen Haokip, ama toh hin tua hi hiche party hi keihon kabuipi u ahi. Ahile natohkhompi ho khu eimi lah a gahet thei dom dingin koi koi loi hiu ham? Tua Jensen nati pen toh adang koi koi nahiuva, hoilai chet a headquarter nanei uva, na office u hoilai lai mun a nakoi nanei uvam? Hiche political party registration dungjuiya chu ahile, hiche Kuki National Assembly head office chu phaiya Paite veng chu ahin, tun mei a, Meitei hon ahal lha tauvin. Hiche a President a pu dan hi ahile hin, ahi tia pat na Kuki National Assembly President ana hi jing, Pu Jensen Haokip. Atamjon, Phaimeng jong itiuvin. Ama hi Tengnoupal langa pat na MLA ana kai a, chule cabinet ana hi khasa ahi. Chule secretary a hi Pi Thonglenlal Gangte kiti khat in apu in. Hiche tu le tua hi, athupi chu thil dang ahipon, election kon phat le hin, mi jousen hiche party hi deival hen MLA te don ihin kilah ding hin, tua hi amani toh kei hin, registration a form ho chu ka fill up jiuva, guideline dungjuiya nahon hitobang renew bol ding aum e tile hiche chu, amani lamkaina ahi, kahi ti boipi jiu ahi bou e. India gam a hi hin vet le hin, any political party in stronghold na mun anei jin na. Ga het theina dingin, eimi te la political party thah khat hung um in, KPA kiti na, Kuki People's Alliance. Amaho hi le, Singngat na khat anei uvin na, abana, Kimneo toh hin. Ahile, naho hi hoilai la vel a hi dem na stronghold na jep mo? Hiche election a ikai a le chun achuti ahi jeng e. Ni tu latest pen a chu 2000, ijat hita, jani dunga election pa chun 2022 ta, hiche a chun, Pu Jensen Haokip min, Churachandpur constituency a teh nin, chule Joshua Thekngin Saikot a teh nin, ani hon in kai ju hon pui. Ahile, hiche lang hi hung interesting thim di hin, hinla, nanga hi na lekha sut ho, hitia YouTube la vel a hung ki advertise kana mu jap jap in na. Lekha sun thei khat kiti hi thepna nei tah khat jong hi ding hin. Nang hin na high school na, na neo lai, hoilai na hung khanlet na, hoilai lai school na hung kai a, ti ho vel na high school life ho hal khat hin sei o. Ni khat, kei kani kaina hi hile hin, Saikul gamkai a, Gangpiang a, Nazareth School, VM Nazareth School ati uva khu, class 9 chan gei kana sim hin. Chule Sapormeina a Salem School atiu, Songpao Lhinghat Memorial English Higher Secondary School a khu, class 10, matric kana pe hin. Chule Kangpokpi a KT School a khu 11 le 12 kana sim hin. Tua BA hi ahile hin, Sadar Hills a dinga minsetna langa minthang pen Presidency College Motbung a hi kana pe hi. Matric iti kum a nana chai tam? 1996 a kana chai ahitai. Matric 96 na. Ale, ijat division nati tai? Second division a kahung. Acha. Ale Pu Hejang holoi toh hin kileng khat nahi diu na? Ama hi keiho sangin senior jep le kilou chu amo. Ahile, Naga gal laitah na, ukeng te toh ikidou khosat laitah hiding hin. Ipi itobang thil hung na melchih seithei diu mai? Oh, hiche Naga gal masa 93 vel a chu Gangpiang khu chu khuli nei a chun, keiho loi chu tilpu lungchang tia isei vang a chun duty pu ho cha jong ijaosah ji lou hin. Ahivanga, solchah lele thei bep ho chu kihi ahin. Training ho jong chu kana lauvin ahivanga duty puna chu ipansah mong mong lou hin. Hiche chingthei khat na kihet chai le hin. Hiche Gangpiang le Langkhung kom chakhat na um Thangal Sarung, Naga ho khu khat khu. Ahal ha agut jiuva le avel a haosa ho hin, sepai ho operation eiho chunga hin bol inte tia chu ana tin tin jiu hi. Ahivangin hiche Gangpiang school a headmaster pa chu, CSO ti ding. Kuki Inpi hi ipi ham KSO lang ho ahi, ana mopo ahi a chun. KDF ho hung a chun ama koma chun alunggel u asei in ahile. Hiche lai eiho khovel a hiche kho um pa hi eiho dinga nikhat le hung danger ding ahi, suhtheng ding ahi tiu in ahile. Hiche headmaster pa chun cycle khat eipe in, hiche Thangal Sarung te chu na gavet ding ahi, CRP hon umpi uva, umpi uva um ti hi na gavet ding ahi tin eisol in ahi. Hiche a chun chapang inkoten he hen lang le ama a diu hin. Hiche a chun 20 piuvin, 20 chu kakipu in, ikou a Meitei ho khu a khu, kangu kakichoh pa, Thangal Sarung lang, lampi chu cycle a hi kalhai khop cheh na kalhai hi. Hiche amaho sei tabang banga chu ve jong ve ngam lou hela gate chu gari lutna lou dinga kibol chu hiche chu kakhotna kaga toh kha a khatvei kavetna kahung le lhai. Koima cha chu kamu lou, ahivang so kikam det cha hi a chu. Avel lang dunga chu sepai camp ho ipi ipi ho jong chu isol nana vang uva chu kati ja mong mong hi. Um um lou jong kahe pon. Ahivangin kale cheh a chun gate akikam det cha hi e. Sepai ho um hele kilou e katin. Hitia chun kasei in ahile, hiche sepai um le kibol da tante tiuvin. Hitia chu Thangal Sarung chu ana huhdoh ahin. Ken jong tuni geiya hi, hiche nia chu sepai um ahi um lou ham. Chapang neo a kijeh a chu ka cycle tol chu koima chan jong disturb bol lou hi la, ihung le jamsah thei em ti hoi. Tuni geiya hi, Meitei khu tong kinai ahi a chu. Sepai ho um le um lou hi tu geiya kahet lou lai. Ale, nangin hitia na jo jo, na het lou khat na nasei chu Thangal khu toh, tua, Thangal Sarung nati na. Hiche toh hin attachment na nei jeh ham, ahilouva le ipi jeh ta ham. Akihal din nadei lou ham, ahilouva le hiche ho lang gel pha lou mong mong a hi, hitia nasei jeng ham. Gave nati uva isol lou na. Asei tabang bang uva chu ageh nu kaga pa. Hiche a chu sepai ho um le um lou pa chu khatvei kavetna kamu lou. Ahivanga chu sona ho phatah a kiphe a geh ho kisem ahi a chu sepai um le akilou ve. Hoitah in kiging ve ta chu kai khat. Chapang a kijeh a chu moni sol bang mong a chu kun jong hin kap ponte. Ahihah le Nepali chapang ham, Meitei chapang ham khat hisah nauvinte tia. Tu tabang a hi mature tah a kile gal a kona vet dingin. Isol u chu tija pumpum a cycle chu speed na katol a, ageh nu khong ngai khong hem ti. Kaga ta kong nung lhai chu ahi jing. Hiche a kona kin jong mi kahil na nom hi ahile hen. Khu khat tu eimi hon ihal got uva le tuchung Meitei gal hen lang ipi lai jong le. Avel a khu ho sese hin. Ipi ham khat isei jeh uva operation hung ding. Respond pa hi thaset jiu hin. Hiche khu kihal hah le kihal hah lou jong chu kei chu ahipon. Avel a haosa. Ahitah a ni kham u hin. Ahi chu a chu thingnoi ho jong chun phatah a akhol nom lou. Iga mo vat vat sah u chu. An hi di dan hi. Alang khat a hin, nangin thil dang ajat chom chom ipi jeh hijongle, tua Thangal Sarung te nang jal a kisave jong ti di hitan tin. Hiche hin thil khat, tumasang YouTube kahin bol til a, episode khat a kana sei khat kahin geldoh in na. Hiche hi Second World War lai a, Japan te hin US te ga, sepai munpi Pearl Harbor chu aga attack jeh uva, America te hin Japan te koma atom bomb hi khum dia tiuvin na. Little Man le Fat Boy atiu khu. Hichea hi ipi hung ti tam tile, gal kipat masang lang pia hi America te mi khat, Henry L. Stimson kiti pa hi ajinu toh, ji ahin nei ahi, ajinu toh honeymoon mang dinga Japan gam Kyoto a gache uva. Kyoto gam a nopsah dan dan chu amaho custom culture, mi maljin ho phatah a bol dan u le, mite phat dan le agam scenery hoi dan ipi ipi ho chu alungthim a gel ana. Hichea chu ama hi phat hung che to uva, anatohna langa hung kaisang a, hiche galpi nina, Second World War hung um a, ama hi US te, America te Secretary of War na, War Secretary ahung hi in. Hichea chu Japan gam a atom bomb hi ding ti thu hung um a hi amin list ahin peu ta chu. Le ama koma min list ahung lhun a hi avet le Hiroshima le Kyoto ana um ta na. Hiroshima le Kyoto ana um chu ama hin Kyoto agel le chun gel thei talou chu. Kasen ji toh hibanga nom tah honeymoon kagamanna mun hi suhset ding vang kanom poi, atia ama power a hi. Secretary of War chun adei dei bol thei kati na. Kyoto hi aladoh a, Kyoto mun a hi Nagasaki ahetlut na. Hiche khopi teni a ipi thilsoh lhung ham ti heuvin na. Tuchan in Kyoto khopi hi ahoi jingin, aminthang jingin, climate control langa jong Kyoto Protocol adu da ti aumin. Nang hi Thangal Sarung te a dinga hi Henry L. Stimson tobang nahi in. Ga kisei le chun ahin pachat mama diu, ahin ngaisang mama diu hin. Ajeh chu KDF te jong chu hiche lai phat na hi ana hat mama u hin na, nangin adu dai phem khat sei le chun aga hal lha a jeng thei diu hin na, break um louva. Hitobang hin. Hiche jou a hi nang le nang na kisei kha na um am? Hitin tin kana sei kha in, hiti jeh a kihal lou ahi ti vel hi kiphatsahna ham, nunga helna mun khat a na sei kha na um tho am? Kana sei kha lou. Amavang hiche khonung peh ningkum dunga jong chu Thangal Sarung ho hi Gongpiang dunga oja a panga um a, hiche Naga gal lai thu chu kasei uva le hin. Hiche Thangal Sarung hi historic place khat ahi jeh a hi Thangal te dinga CRP ho chun ana dalhah sam lou u na. an hi dinga sei chu. Chuchu kei chun khatcha kamu lou chu abu neh pen hoi ipi ham khat, gate chu akhao vai khat, ahijongle chapang ho chu thulah a jong koi lou na. Hiche pen ho dinga chu sei. Kacheu hen lang, hiche chu gate hoi tina kiging e ti hih lang. Kacheu hen lang le eimi ho chu hung thi le kilou kasah chu. Thi jong thi ding, eimi te hi mo, hung mo nung chon lou ding un. Ipi ham khat chu soh veve ding hin na. Hiche thilsoh thisan lonna khat chu um veve ding hin. Ahile nangin, namit a namu, kho le veng in le lou kihal hi, namit a nana mu aum tho vem? Hiche i kou phai atiu tua, i kou mula muna khu, Tangkhul ho khu in 20 ham khat chenga, hiche hal dinga chu gangpiang dung ho jong kon uva, jana mei ahung kon chu mol khat in, i khan vang uva chu gangpiang lang geiya chu mei ana vah liu na. Hiche chu akihen chong le, hiche laiya ei kineona lai hin, Jangnui lang hon culvert semthu ho, eihon ni sem ho. Hiche chu ana kipoh jiuva, gangpiang langa jong chu khatvei vei hung len lhah ji ho na. Chule, Oipu Jangneo le Letpao, Kolgam a KNA a pat na hung doh teni, Jangnui thingphai muna gal ana kap ho, grenade ho, ana sem lut uva le amanin ana le se doh ji ho thusim ho le, Jangnui te ho chu ana kivet nom mama jing e, hiche lai gal a chin doh ding chu. Nangho lhanga hi, nangho nahat jo na, eimi te hat jo na? Eimi te hat jo jong ti ding hilou, amavang Sadar Hills chu eimi ho tamna pen hin, Chandel, Tengnoupal lang ho, Ukhrul lang ho a pat na chu hiche Saikul area hi mi tamtah hung lut na hin. Chule het ding khat chu Sinakeithel tua umdan nalai khat jong um in. Hiche Thangal Sarung khu eiho a jongle jam ding ahi tabang, amaho dei le um hin. Hiche Jangnui ahung bulu jing uva jong chun, chua sepai CO pa, Assam Rifle pa chun eimi ho numei khat ahin thum in, numei ahin thum in, jana nangho khoa teitei a Naga ho hung ding ahi phat in, numei khat min peuvin atiuvin, ahile Jangnui te chu akihou khou a akei uvin, achainan kachanu noti kasubi hijongle iti ken kaphal dem atiuvin, akhoa adoh uve ti chu hi. Hiche laiya chu ahile Naga lang side ho hin sepai ho alunglhai jiuva, eimi ho khu attack na dinga hi, amahon adei dei a sepai ho ana hei jiuve ti ho jong chu mudoh pen ahi. Hiche ken jong neo lai thu het bangin kana he in na. Naga te hin numei ape jiuvin adu da ti hi nang het dol a hi atahtah hinam? Atah hile kilou ji na chu. Naga ho le, chule Lamka lang dung gal dung ho a jong chu ajat jat um ji tho chu. Ahivanga eimi te hin, eimi thengsel ho hin, hiche hi kibol nom lou hel hi jeng. Che, kija jap jap ji ahivanga chu ga mo se, ga kimo se le la, liuna thei ti dam na, approve di dan um lou ti khat na chu um in tin. Ahile, high school na hung kai lai hin, ipi nang hi tua na um chan hi kahin vet le, halkhat ana gunda thim le tin, chun kilou kasa hin. Hitia hi thilsoh chom chom ti vel ana um kha am? High school kong kai lai chu tua KNA ana kiphudoh ho, 86, 87, 90 vel lah hoa chu KNA ho le KNF ho na. Thangkhulun hung thi, Nehlun hung thi, Haokip le Kipgen ho kivet da. Hiche lai tah a chu Haokip hon Thangkhulun akapi, khat hon, Kipgen hon Nehlun akapi, hiche tabang. Phung le chang a vet kitai kivet sit lai tah uva chu gal hung kichai le, gal toh hiche jong chu imi atha nalai u hi. Hiche ho chu ilungthim a ana um in. Chule hiche kasei lona chu ahi hin, Kuki Land kiti hi ja jong ana ja, ana kija kha lou. Bench nunga ana kisun ji ho chu ahile, i senior ho chun Mizo National Front, Mizo National Army kiti ho pu hi, Thongneo Haokip, MNF kiti ho tabang ana kijih jiu. Abana hiche 1990 vel lah a hel hin, KNF Kuki Land kiti ho chu, i Bible chung ho le lekhabu ho hi map chu ana kijih jing ji hi. Tu gei a imu lou vang uva hi. Tua nahin sei le kei jong thil khat kahin geldoh jam in. High school kana kai lai in keiho jong thingnoi mi lang hi kana ha thanop uvin na. Agape High School Sangai kona ana kai kahin. Hiche keiho kai lai hin, Keiho kai lai hin KNA wing number 3 na, KNA wing number 3 te hi Mongbung a aum uvin. 2004 a matric sai kahin na. Asot lom lom nai pon. Ale chi hi, hichi lai a hi classroom discussion tua nasei tobanga. Classroom discussion tobanga hi, hita phat lemchang, recess na, half phat le hin ta, thu chom chom kihou ji chu la na. Hicha chu thingnoi thu lang hi kisei jing ke, ale adia, Khiangjoi lang kaloi ho jong um intin, hoilai lai loi ho jong um intin, amahon, a u te, a pu te, a pa te, a pan a hin het u ti ho vel, thu hin sei phat le kei a kingai nom ji khat um in. Thangkholun toh Pu Nelun hi koi thi masa jo am? Thanglun thi masa chu. Ani ni va KNF hiu na. Khat chu Thanglun chu KNA a, Nelun hi KNF. Ale athi dan hi koi, Thangkholun thi masa jo na. Thangkholun thi masa jo. Thangkholun hi ke, na in jo jo le hin hil chin lang kei kan het dan a hi Thangkholun ho loi hi, Kachin training ho ana kitin na. Kachin a training chai ho hi ana kitin. Abana, a ipi jeh chet ham kihelou, ama hi, a sepai ho kitia kei kan het, ana kisei dol ahi na. Thangkholun, hung kinung hei in, tia, hung kinung hei le akap uve. Ti khat a hi kana het in tin, hichi Pu Thangkholun ipi ti thi ham ti, nangma het dan in halkhat hin sei o. Hichi Thangkholun hi ahile hin, achapang ho mama na, ani kap li hin. Chule, ken kan het chu ahile hin, Sadar Hills, Phayang sah langa hi, ka u te ho jong hi, KNF a, aga pang um in, amahon Nelun houlim, ani sei uva chu ahile. Thangkholun in, KNA a. Ne, khongai ti, Nelun Haokip lou, Nelun Kipgen hilou ham. KNO hi khonunga KNA te chu KNO in tiu ya na. Masanga chu KNA ani kiti. Nelun chu Kipgen hoi lou ham. KNF hi sah langa athu ho hi eiho kihou kah kah jong le hin. Asao asao chu KNF mina hi thingnoi ni phu uva Demkhosi Gangte toh, Thangkholun toh, Pakang Haokip kiti hin na. Ani phudoh u chu. Ani phudoh uva hi Kachin gam a hi Demkhosi Gangte ho loi in MNF te khanga China a pat na meithal hung kipo hi 40 lang hi ani dalhah u chu. Ahi chu lahdoh na dinga hi, government, thingnoi hung kiform uvin ti hi chu. Chia kiform uva hi Chahsat lang tua Ukhrul district a hi, Kuki National Front kiti khat hi ani phudoh u chu. Hiche a hi Nelun hi lamkai. Nelun hi lamkai a kol sunga hi gache uva le hin. Kachin te in interview bol u chu. Panpi thei, panpi thei lou ham, kithopi thei, kithopi thei lou ham ti chu. Hiche a Nelun hi, eiho India gam lang mi ahi a hi Kol pau chu ani them lou. Chule Nelun ideology hi ipi ham ti le hin, KNA, KNF kiphudoh hi adang ahipon. Indian government kakap diu ahi ti pa hi ani sei hi. Kachin ten hiche chu adei lou. Amaho chun ahile Indian government hi, amaho dinga kiloipi tho ding, kiselna anei ding u. Hiche Kol sunga, Kol government hi sat thei le ati chu hin na. Ahi chu phat na chu, Thangkholun chu, Nelun chu KNF a kona, an le sol uva, kitha form kit uva, Kuki National Army mina hi, Kuki National Organization ani nia kikan pe ahi tan. Hiche mina hi, Kachin te koma chu gache uva, training ho chule, manchah ho, support ho chu, ahin kimu hin. Hiche a chu Nelun hung doh a langa hi KNF chu, thingnoi lah a ani kiphut masa pen hi jong le, ama hi langa, Kangpokpi langa hi, hahsa tah a ani kimangcha chu ahi. Jangnoi. Ha ti ding hi. Jangnoi khoa kiphutdoh lou ham na, 1980 kum a. 1986 kum a kiphutdoh kiti jeng chu KNF. Yeah. Ijeh a kahin sei chu, kahin disturb kha jeh in. Pu Nelun hi Kipgen ho hilou ham? Hinge, hinge, Kipgen ho. Ajeh a nangin Haokip ho nati ham khat nasei kha in. Pu Thangkholun ho hile, Pu Thangkholun ho hile Haokip ho na. Ahile, hiche KNF min a galut uva hung hithei lou. KCLF, KCLF kiti jong ana um na. Kuki Chin Liberation Army ani tiu na. Ahile, ipi pi jong inei tam. Ni, Manipur a kana posting lai jin Bishnupur a kana um un. Ka headquarter Bishnupur ana hin kei chomkhat le mate dia ka pu in abanin Khoupum langa ka lut in. Noi langa soti ding, ipi dinga kahung phat le hin Battalion Headquarter tua Bishnupur Pump House chu ahitan na. Amasa Ningthoukhong ITI a kana um u chu. Chomkhat jouva Bishnupur Pump House a kahung kichon uva hi. KNLA kiti khat um chu. Athingnoi tah tah ham, kimo form form ham vang kihelou. Moreh lang ho chapang ni hung kisurrender u. Amaho hi, chapang neocha hiu chu, kum jong 14, 15 ho hi diu hi a. Bu khat na kikoi a, amaho hi, akiman hilou na. Sepai te hin ga kijol, sepai ten mi kinei, mite chun ahin jol u. Nahung kisurrender ahile, hiche hung kipe ding ahi, hiche phatchomna namu ding ahi kitia. Amani hi uniform kipe a, camp a kikoi a, surrender a vetsah dinga, thal imacha neilou. Athal kisurrender na man dinga, kisurrender na so dinga chu hoilai lam khat a thal kaga hol le le khat ti ho ve jong. Ana um in KNLA ti te hin amaho hi. Hiche thingnoi lang hi hin seile. Anomna khat jong um in, ahinla tua eini main focus chu hile. Hitia kihoulimna koma khang thusutna na, nang hi history channel nahi toh kilhon a khang thusutna dan a, aban le ken akah lah a keima kana het ha ho, kana melchih ha ho kahin sei thu hin tin. Ahile, nang hin BA nachai a hina. BA history subject a nahin chai a, ipi nabol am, ipi nahin toh pan am? Kei in ahile hin, BA hi thumvei pansa kachai hin, Pol Science ho na. Chule. Tichu, ijat le nam ho hi, kavetna le hin, eikhang jinga hung kikhel lou dinga kamu ahi. Jat dangte toh kidintona dinga hi, history jong ha hetna het ngai in, chule Pathen jong het ngai in, gam thusim ho het ngai a le hin, nikhat le kipao thei lou ding ti pa ji hin. Service ho jong hi, eima mu thei bep ho chu, kitup man lang le hin, ani kimu khat nan tin, ama vang chu, aneo pen a hi, IAS exam, UPSC exam hi clear a, ikaina mun ho chu imacha hi jongle. Hiche a chu, hiche chu ihung pension phat na hi a lang a, MLA ho tabang hi, hi ding hi katup hi. Ajeh chu, hiche, hitabang, asang langa kan kipat kha a hi, tua hi, nei hi jongleng, nem thei lou kahi. Ajeh chu nam lamkai khat ding, ihung kiti a le chun, val pakhat, val pani in kipan hen lang le, mi jouse kimu kichat chat ding hin. DI, AI ho pa in kipan kit hen lang le, mi jouse sel sel kiti ding hin. Nam lamkai ding kiti chu, koima noi a jong um lou ding, koi jong agin lou ding, Pathen le le kigin ding ti pa hi. Kana tup jeh hi, social langa hi, sot tah a kana involve hi. Chule, inam ho hin, tu gei a jong hi, kikaptona hen lang, hoilai lai jongle, kajao jing e, ahivanga hi, tu le tua hi, Kuki nampi hin, thutah sei kiti ho hi, platform jong kipe lou, thuseina phat jong kimu lou, natohna ding jong kimu lou, ithil del u hi, atah atah ding mong mong hi a le hin, koi in jong kopna jong hei pon tin, koi in jong natong ding in jong hung koda pon tin, chuchu hin, tuni gei a hi, kikhelna idei vang uva hi, ikikhel nom lou uva hi, kei dinga kaphat lhing thei lou hin. Ahijongle hin, tu hi, hiche kisei hi a le, idammo diu ahitai, idammo na uva kona, idam thei lou diu ahitai ti phat le hin. Jong kei kei a kan sei ji hin. Hiche thil tampi lhen thei, aum vanga chu, jat le nam a dinga, thutah seipa hi, asei ding um lou a, hiche langa hi, kei kipe jeng kahin. Chule, tua kakipana khat ahile hin. Government service ham khat kihen lang, ipi ham khat, chua chun habitual kidan in tin, itolop ho boina ding ji, ipi ji a jong hi, nam issue ho hung kisei da thei hi. Ama vang tunia hi, koima noi a kun lou hi la Pathen in koi a, nam lamkai ho hen lang, koi hijongle, idei dei kisei thei pa hi, hiche, nampi a dinga mu thei toh thei tampi in um jongle, hiche ken sacrifice kana bol a, hiche seina ding mong mong hi, ken katup jo chu ahi tapoi. Tua nasei chu kapom in, ahinla. Income hi nang ipi lam, ipi lang chetna tua neh le chah nakihol ham? Chuchu lou lho phat le lou lho ding, thingpoh phat le thingpoh ding, chuchu akihi jeng in. Jail kalut masanga chu ahile, khua hi secretary ho kana tuh in na. Development project ho ipi ipi ho chu ken kana chuti tham tham ji chu. Jail kana lut masang nati. Jail na nalut kha ham? Tua CI sana Kuki Ancestral Land kiti khela dignity Kuki Inpi le thingnoi hon ahin khat uva chu kei jin Kuki National Assembly mina hi, hiche khonung jong le a meaning um thei lou ding hita. Press release ho kani bol a le Biren government chun lungthim thim a ani bol uva ini mat u hi. Hiche chu tua YouTube mama Mahipal Rathal in Study IQ, Anglo Kuki War, IAS question kiti khu i vetna la khun achaina langa press release mu KNA kiti pen khu kei press release. Ale, gam le nam a na pan dan chu hiche ho aban in hin build up to hitin. Service langa neo pen a UPSC na tin, India dinga lian, exam la lian pen hi UPSC ahin. Nang hi na sei dan hi kan gel gel le. Totna toma na kisei khat na, keiho lang side, Lamka lang side na hi. Haosa lian tah khat um in ama hin. Hitia neh le chah genthei hahsat lai tah in DC pa koma anchang bag 100 ham, khat aga thum in ahile, khat cha pe pon. Aga thum kit le, bag 100 athum lai hin, bag 10 apen. Na, hiche bag 10 ape hi akhova dia kilhing lou, in 70, 80 lang, in bag 100 kithum chu, bag 10 bou pe le kilhing lou hi jeh chu, ama jong hitin alungthim ahin, amelchih jingin, lunghanna tah khat toh melchihna tah khat hitin amelchih jingin. Phat chomkhat jouvin thal ahin chu nom in na, license thal ahin chu nom in. DC pa koma hungin form ala in, athal chot di chu tank chohna ding license athum chu. Tank chohna ding license athum in DC pa chun ama chu akouvin, ipi nei noisena mong mong a hi kei koma tank license nathum ham, tank kicho ngai am, ati le. Haosapu chun, Sir, masangin kakhova neh le chah hahsat lai tah in anchang bag 100 kahin thum in ahile, bag 10 bou neipen. Tua jong, tank license hin thum leng, ipi tai, tank license hin thum leng, tua 12 bore na, double barrel chan beh neipe ding ham tia hi tank license kahin thum e, ti tabang ahi. Nanga chu, aneo pen a UPSC ti ho. Ana sa tho e. Ahile, Mangboi nang hitia Kuki Ancestral Land kiti ana nel kal ngam nahi le. Nang tobang banga ana pang khat na sopi mama Mark Haokip chungchang thu nana het kham? Kei jail lut masanga chu aman jong international human right kiti ho na. Hicho chu ani kei jong, ama jong chu kana kipapin. Chule jail alut jou jing, alut kon gei a jong chu kei hung doh ta kitoh ahi. Ama chu Manipur government in budget akai uva Delhi a gamat u ahi na. Hiche eihon Facebook ho, WhatsApp ho a thil iso uva le Biren in mat chet chet u ahi. Ama in mat chai chai uva chu kei target kit uva tua Ukhrul langa ho kana kisel kit ahin. CM order la arrest warrant kalha jing ahin na. Hiche a chu kamu ma le gal hung a tua hi, hiche Chief Minister khat natoh chu imacha pang lou ahitai, amat jing het lou. Man nge titi chu ani mat jing ahi. Hilou, nang hi jail kana lut kha natin, hoilai a hin mat uva ni ijat na ga um kha ham? Hiche Sapormeina police hon hung mat uva, hiche a kona chu Sekmai police a eipeh doh uva, Sajiwa a khu lha 6 kana um e. Jail hi kei, kaloite kiti le na, ka classmate Sajiwa um kha, um ngai, hung pot ta chu hi. Kana kihoupi kha khat um in. Ama hi thingnoi ho ahin na. Hung kimat, Sajiwa jail ilhun le anom in, alhun tokah a, kang lala dunga interrogation ibol u hi, ahahsa behseh tin, hicho hi nangin natoh kham? Hiche imat dan u chu nam issue a kiman kahi a chu, kei chu ivoh lou piu chu. Ti chu. Athu ho hi nangin halkhat beh 50% ho tobang hel le chun na. Ikihou hou ding anom a nom hi. Ajeh chu lungthim thim a kibol a kiman hin chule nam issue khat ilungthim a kipu ahi a chu Kuki Ancestral Land chungchang a kilut ahi a chu CM pa open letter ho kana pe a chu kei a chu gim nei hi. Kasam jong hi, hichan a kana kihoi. Kuki National Assembly boipi khat chu min chapang iti gei anin ti ta hi. Kasam hi sao tah a kana kihoi le. Lasa ho khu kabah ahi. Hiche abol dan hi jan baro Covid lai tah ahin. Pung khat na hi lockup kot chu ahin hon uva, camera masang, audio tape masang a hi idinsah uva, Facebook account a Mangboi Kuki kiti pen hi, nang hi, CM pa hi, hiche Mangboi Kuki kiti hin, kani lei chungchang a na, CM pa hi open letter la pe. Kei mat nom jeh uva chu hiche fake account Mangboi Kuki kiti khat asem uva, Mangboi Haokip heta hung mat u hi. Hiche a chun question number 1 a chun Mangboi kilep lele hin. Hiche fake account Mangboi Kuki hi nang nahi ahin tiu. Pathen min a kahi, kasei hi, kei kahipoi, kati na le Pathen min lai a pan hin. Tuni lha hi adih dih nasei a le, na thil neh ol ding hi. Keihon kahet uva, tua hi kadoh got u nahi, ahin tin. Ken jong chua chun, nahet uva le ipi khoh tah a neidoh diu ham, nahet lou jeh uva nahin doh u chu me. Kei Kuki National Assembly political party boipi pa chun thu kasei le neocha cha fake account dot dot na kakichep ding ham. 2022 election phat le Kuki National Assembly ticket mun 10 a kahin hop ding ahin. Hiche a MLA 10 tet ding ho chu hitin kakichem poi kati nai le. Akichem ngai poi kati nai le. Ama lu, ting pum ho jouse chu tula hi na. Tula koi uva, Meitei ho chun jan nei tah a sel sel in ti pai u hin. Hiche tua Tears of Innocent kiti English a kajih pa hin. Thimon neilou lungthim kiti pen a khu interrogation ho hin, ipi ho hin. Chu chu hoitah a kajih doh hin. Kasei lheh lheh banga khu tun kisei jong le ahina banga kasei doh lou ding hin. Hiche tulai a Manipur context a chu JIC kiti, Joint Interrogation Center kiti, Kangla mun a Karen ho achopsah u. Chujongle hiche mun a khu mol neh tah kin aneh jiu, peng lui lui a lha jiu hin. Hiche chu umna lou dinga hi eimi ho NDPS ti le tua lou le ai a drugs a kiman ho khu. Mahajon. Mol aneh na lou ding uva hi sang 20 30 apeh uva le. Kahet tho. Apong ajeh uva, interrogation jong bol be talou uva, athu a sei tho uva, police ho mi mat mong mong pa kho lou, hiche a chu Sajiwa lhung jiu hi. Amavang kei Sajiwa kalhun a chu nai le. Ipi soh kit nam ti le, interrogation mong mong a chu ijep kha lou. Police ho chun inuisat jiu a chu lockup ngah ho ta chun. Khatvei hi kani kina ahi. Kei jong chun na jacket suit ni nati u nai le. Suit ponge adat me kati nai le. Suit ni nati u nai le. Adat me suit ponge kanu ni cho pe lai suit dinga kan ki ai poi. Kati nai le. Loi ho koma hita hi akhrum a. Jail a mi jat na hung lut ding akiman in hiche pa tabanga lungkhoh hi kahe kha poi. Loi le pai to nahin hetthem diu hi. Lesson kapeh ding hita hi. Kangei phe hi 10 vei lang an pe chu thum thum li li lang sagi lang a kimu kapan got jong kipong thei talou. Hiche a hi Meitei ho sese, Meitei ho chu hung kichom lut uva, apha le phalou ni, hung kai khan u hi. Hiche a chun lai sunga chun kaum kit na nai le, hiche pa chu, adalha uvin aloi ho chungin, ijam ba, nalunghang am an jo a chu. Kalunghang e hi ding am, nangho, medical check up um teitei hin mol neh phat le, mol ichan gei thu jou am ti medical history la jiu hin. Chu phat le hin mol neh kipan ji hin. Hiche chu kei jong kahe, medical history la a, RIMS a kache hon in, Covid lai a, sam hichan a phat le, kanunga, kama a police tamtah um. Ajo a sei, IAS officer ho tabanga chu iga le le, jong iche che na a chu min ivet sau sau hi. Overcoat kakah a chu, kei jong kilom kakisa mama hi. Hiche a chu, SI khat nin, iboipi a sal sal iti ji ji uva chu, constable ho mong mong chu kanuisat dan hi. Hitan khat na chun. Indong tan ijam pa, ajo a chun lunghang am te, lunghang e hi dam. Na officer ho khat toh kipotdoh a, kong le lhun a, nahon frisking nabol got u chu, ipi nangaito ham kati nai le. Chua hin, lunghang jong le chun, nang namo e, keihon hita chu mi kabol jiu ahi ti. Kei kamo poi, iti ju nakham u lou a, ju kham phil a, hita hi nahon, prisoner ho in kichepna nanei u ham. Kei jong thinglhang mi kahi a hita nabol u hin, Sapormeina le Kangpokpi a ju kham hon, Meitei le Pangal truck driver ho kichepna nei jong, kapohnat kei hin, kei CSO lamkai kahin. Tunia nahon ju nakham uva hita hi thil nabol u hin, prison sunga, jail sunga ipi ti le suicide um ham. Nahon insult naha bol behseh nin, prison nalo lungthim a ipi um ham. Ajeh cha ngailutna ipi ipi um ji hin. Hiche jing le, court kadin din le, namai kha diu hi, nalo hi. Terminate nache soh kei diu hi kati nai le. Meitei te hi be val he hi. Apet pet na ka keng to tham ba, ngaidam a thum u. Nangho nang tua hi suicide na ne nom uvam. Kei ka thi popo le nangho mo na kipo ding na het lou ham. Ka ti nai le cha chun. Jan lang a chun chipa chu hung hi. Siba pamra, hingba pamra, hung ti kit na lai ahile. Ani mak pam e ka ti nai le. Alo ni he pon. Ka no chun hung kai doh kit hi. Jail a mol ni a thu ho na sei a chu ken kai khat nai le hin. Hicha chu ukil ho chu kicha va hi bong si su ai tan. Ai mu thei lou phat na chu ei mi khat nan gui va. Kei chun KSO ho, ancestral land chungchang a kilut nai a chu KSO ho khat. Tu hung ham ka ti hi. Nang koi na ham ka ti nai le. Kei lai a um ho ka he tin. Ipi thu na sei nom ham tin. Nang koi na ham in tin. Mangboi ka ti nai le. Na phung min ipi ham an ti kit nin. Haokip ka ti nai le. Haokip la koi na, koi ho na ham an ti kit nin. Phungsong ka ti kit nin. Cha chun ipi ni doh nom ham ka ti nai le. Jan la a na kini lou chu hichi nang jo na mo he na kina u chu hung tin. Kei ka mo poi na ho jo na mo he. Ahiong le, na boipi chu neo behseh na, phung min chu jat vei ni doh a ken KSO khat tu nam ka ti. Am chan chu, Haokip la koi ho na ham ka ti nai le, Phungsong ka ti nai le, Phungsong la koi ho na ham ti kit nin Songthat ka ti nai le. Ama mi ka hi lou chu ka het nai tan. Tua hi police ho hi tha hol nga ti le. Hichi nia duty pu chu koi ham ka ti le, chipa chu a detail ka het tho tho ding hi. Na boipi neo behseh na kile tu na jong le kei Christian khat ka hin. Hichi pa chu tijat tan hung ngaidam hung thum in, ken ka ngaidam lou nin he ka ti pen. Chubang se a kisih le Christian khat hin an ka ngaidam tai ka ti nai le. Hichi pa chun jail a um ho bui kipu tho ding lam in kuten hung tha de lam khel lou. SI pan kun bun hung tha de ma ti nai le ken. Sorkar in mi man va, bu le me thu na sei va, en na nei hi va le mi man ta tong ka ti le. Police ho ni mi a tu ni a sa ui. Ai chu a chu hichi ka ngaidam pa chun bu ho chu i hung chu ti pi pi ke hin. Jail pi ka lhun kit na hin, sei va hin, ge na ho hin. Ko nan hanu hi, ka bon ho, pu du thei lu oval ku no si si chu dustbin a koi u nai le ke. Ka le cha ya Gypsy chunga chu, SI pa koma chu. Kong doh doh ka kile la de hi. Keng ko a sao ngo khat, jungle boot tabang thim khat ka kibui. Jail a chu chu kipulut thei lou hin. I le a pai mong si si Gypsy chunga ka na kong le hung phat le ka kila de ka ti pi nai le. Hichi jail ka ga lhun lhun na chun, constable ni ani min. Hichi a hin, nang kari jati no an ti nai le. Kiang. Jail sung kisana chu jat le nam min sei ngai am ka ti nai le. Amani hung luhang kinin, nang Kuki ra Naga ra tin. Kiang Kuki ni ka ti nai le. La hon chi, tin i ko pi ven. Ka chi nai le. Lai chun bungin lang kangkal to, phe to, bukung to, pun ho chu kit lan lang kheng kung ho chu lang khu jun in tin, lang khu ka jun kit kiang kiwa ka jun nai le sandal khat en sat ve. Hichi chu kibu nan ti kit ve. Chi a khop khan na ding, duty officer ho chu tu ding hin. Lai chun hichi nia chun duty officer hi ani um hin. Kiang lai hi ka vet na hin. SI khat nin pha sa en ga je a chama chu ka bodyguard pa dana kingol doh hin. Ni ko lang interrogation kine chu amo chun kanu koma ni sin mi cha kimat na le sorkar koma ngaidam a kithum in nang chapa interrogation ka bol chan vin a lunghang hang jing in ati. I lung chu lian doh pai a chum lang be a pha hi. Hichi mun a chun, duty officer ko wal le um lou. Amo chun chomkhat dat mo tat ni ve vin ka sam ma chu chan pha ya hin. Na min ipi ham an ti vin. Mangboi he ka ti nai le. Nang ku kari jati no an ti kit vin. Gate langa ka sei ta chu me, Kuki ka hi chu me ka ti nai le. Hicha chun, ben bol in an ti kit. Kei chun jail a um, ani um khasa ho to, lockup ma kan um u hi. Laiya interrogation a mol ne lou le, jail pi a chun mol a kine pui. Ama vang rule breaker ho chun mol kine ji he ti a chu kijep na ding mong mong chu kitahsan lou ei chun. Ben tu ro ti nai le. Bol pu nge ka ti nai le. An sei kit pha vin, pi la am ka bol ka ti nai le. Nang ipi case a kiman ham. Tua IPC hijat, hijat ti ong chu ukil ho na seipi lou ya chu kihe lou hi. Ka case chu kahe pon. Ei pong pha pha bani da kati nai le. In nuisat vin a lunghang loi am. Ka ramai pong pha pha e tin. Chang chu Meitei pao a kahe mo man kahil chin nai le. Achaina ahin. Na officer u koi ham kati nai le. Hung lunghang che kit in. Ben kada kadui nen bolsah uvin mol 10 vei lang in che mo kiang hita chu ka um. Kuki te lamkai khat. Khunung le hung doh doh le, em le kite nan lang kikai le. Police ho hin, CM le pa khu kana jep ba chun apeng lui lui e ti uvin te ti kana ngaito hin. Political party na khu nasa lou hel dan a kam le, ajep khop se na jep mo chu kei jong kichai phat na kong to lo. Phatam kati nai le. Alunghang kit uvin. Ban bol kit atin kei jong kabol chom hin hiti chun katou in, jail sunga hi cemetery in lem ta katou in ahile. In pe tho got uvin. Hichea chun kalhunna ding sector langa chun kalut in ahile. Kei kijep hosana chu jail a um jouse chu sepai ho parade bol banga, polling bol banga ho ani ding u hin. Chua chun kei jong Saikul lang ho mi khat kamun lai a ipi nabol ham o. Bokon phai lhang sport ta kiloi jail sung chu kati nai le. Chomkhat jeh chun officer pa chu ahung in, English a in donbut in nai, kei English a chun kai khat in jail rule ho nai khat ding lai hi ti khat ti nai le hi nge. Jail rule chu tu gei in jong kamu poi e. Chule officer jong koi ham jong kahe poi e. A rule jouse chu jui dinga hung kahe tin English a chun kou in ahile ama chu ipi ham tua kabol diu chu a rule ho chu in sei tang. Banga kijih la khat cha kamu pon kati nai le. Laiya na commander pa hin akidoh de tin ajam mang ke. Hiche chu W Horam kiti Tangkhul SI khat hin. Hichea chu Tangkhul ho le Meitei ho hi ana kitho uva hiche chu 2020 ahi ta. Eimi ho hi hita chu kichepna ana nei jiu hin. Hiche laiya jail SP chu Solar Touthang hi kit ahi hin. Ahivanga hichea jail Manipur pumpi a dinga ana pu kit chu ahile chun P Doungel ana hi kit in. DGP prison ana pu chu. Ahivanga chu hiche laiya chu officer neo lang hi eiho umlou jeh uva chu Tangkhul ho le Meitei hon hita chu kichepna ana nei u hin. Chule jail sunga chu commander hon punishment ana pe uvin. Kabol lou jeh a chun nikhat ni police ho akoudoh uvin. Jan khat chu badminton court na hin jep kitin jep ve. Jail a khatvei mol ni a chu boiler dan a khu hita tong lou la kimu ni lhum lhum ahi a chu. Khatvei jep pou pou a le hapta khat noi kitho thei lou na. Hiche khu jeh a jou a jail lut ho mol ni ho na siu chu amon interrogation na lou le ai a pu ji ho va ni hin thingnoi hi ji ho va ni hin. Kei a pa chu chun jat na ma nui si gun set ji uva chu kin jong ka kivetpi mong mong jo chu ani dan he. Na hin sei le he, nang hi solchah te la, seijui te la, koi ha, Paul ho loi, koi koi loi, jail a lut hung bang thim in. Ahile adang hitin, nang hi lekha ji jong nana lunglut in na. Lekhabu hi ijat momo nana ji tam? Lekhabu hi kajih masat pen hi You Are the Decider na. Election laiya ina toh ho le haosa umchan ho hiche suhtoh dinga kakoi hi, hou lamkai ho hin, haosa hin, chule thingnoi ho hin. Hiche suhtohna dinga hi You Are the Decider kiti. Ana susah nang, chule asuhtoh ding nang kiti. Eipao le English a kigom in kana jih in. Aban kit na hin ahile, gal laitah a chun eiho internet ho an khauva press team ho, media ho, Meitei ten adei dia pui jiu a chun, History of Meitei and Kuki Conflict in Manipur, N Biren Singh Go to Hills Mission kiti. Meitei ten laiya forest eviction ni bol uva, Kesungjang khu ho, Namphu ani bulldoze ani bol ho, chule census overlapping ho, ipi ipi ho jouse chu detail tah a, chule introduction a chun Major Amit Bansal lekha jih ho. Hiche Manipur violence hi pre-plan violence tina ho na. Hiche chu kai khat nin. Hiche chu laiya Parliament a special session Vaiphei numei ni akirep jeh a um chunga chu hiche lep dinga chu kana jih ahi. Hiche chu Parliament a opposition ho, West Bengal MP ho le Kerala lang MP ho. Hiche loi chu Lalboi Neisil kiti khun het kha a. Manipur Tribal Union a secretary pa khu. Kana khet kha u. Amaho chu Delhi a ana um pet in, ama chu Parliament mai a eiho langa ka um hin, hiche a chun lekha ho chu ka jih doh in, print 60 ka bol in, color copy a, hiche chu Lalboi Neisil ho chun ana jih uva, hiche a kona chu athu hin le le, Pathen thilbol khat hin. Opposition lamkai ho tamjon hiche chu ana mu uva, eiho West Bengal lang le Kerala lang MP ho ana dinpiu chu, hiche chu History of Meitei and Kuki Conflict in Manipur. Eihon sei ding hetlou, press jouse control uva, journalist ho pe ding le, para force ho, central force ho hung phat le, Urang pat lang hin, Sadar Hills gamkai ho hin, chubana lang Lamka langa, Sidem lang ho a jong chu kache chena a chu Mahar Regiment ho hin koi koi ho hin return a kana pe. Hiche copy chu piece chu 120 ho piece bep hin. Hiche chu kana pe hin. Hiche chu ani channa pa hin abana hi themmona neilou Lonlhi. Kei Mak jail kalut le, kei jail kalut le, Mak Haokip alut dan le, James Kuki lut dan ho thusim. Jail a kakimanchah ho thusim chu. Hiche a chun themmona neilou Lonlhi tin kana jih in tua, achaina pen a pa hi le hin, The Tears of the Innocent kiti. Tua themmona neilou Lonlhi, eipao a interrogation ho hen lang ipi ho jong le vannoi het dinga kajih doh chu English a chu achaina pen chu ahitai. Ahile total a li, ti di da. Li na. Ahile li ho lah hin, alhangpi a hi, copy khat hi, copy khat kati, lekhabu khat hi copy ijat jat nana sutdoh am? History of Meitei and Kuki Conflict chu 2000 copy kana tat dan na. Hiche atamjo hi ahile hin journalist sung ho le Central Force ho le lang Delhi langa Parliament a MP ho kana hoppi u chu hin hiche tonna ding sum le pai holna a kana bol chu ahipoi. Hiche copy 2000 hin, abana themmona neilou Lonlhi eipao a pa hi ahile hin, copy 1000 ho hin, aban kit na, You Are the Decider kiti pen hi ahile hin, hop ding mong mong kana bol hin, hiche chu copy 500 hin. Tua Tears of Innocent kiti English a pen hi ahile hin, copy 100 bou kabol doh in, hiche chu James Kuki chungchang thu hen lang, kei chungchang hen lang, hiche Supreme Court na judge sopi ding. Ahile hiche hi ebook nga bol ding ti joh katup ahin. Tuni geiya hi ebook nga hi kakoi doh thei lou hi. Ahile, adang tua nasei te lah hin copy 1000, 2000 ti chu sum jong lut tho ding hin na, na sum sen ho hi nanung mu nam, ahilouva le koi sponsor nanei ham? Hiche sponsor lang ho hi tile chun, jat le nam in angaichat khat ahi a chu Pathen koma taona kimang a, Pathen in alungthim a na ahin toh. Facebook dunga, Messenger dunga, khu kidang tah tah a, eimi lamkai lah a, gal a lut nung nahin, kei jong kajao nom in, kakithopi nom in, ahivang kei kapang thei poi, tia in text jong um jin na. Hiche a kona kidang tah tah a, 50000 kitho tong hung doh kum jong um. Hiche History of Meitei and Kuki Conflict in Manipur pen hi ahile hin, TC Network a interview kana tou chu amu uvin, hiche a eiho langa internet kikha lai hin, TC Network te bou hi gamdang a thu ana lhutdoh u hin, ana telecast hi pen u chu hin, hiche a hin, London a um Bishop khat le natong khat in, lakh khat le, lakh khat mo lut ding, lakh khat le 30000 lut ding tin interview a chun kasei in ahile, Parliament a hop ding akhoh e, chule journalist jong pe ngai e, security force jong hop pe ngai e. Gamdang a kona hon Kuki chu koi ham hepon, ikiboina jong hepoi tia kana sei a chu, amani chun lakh khat le 30000 na ngan thot na, hiche a chu ken jong, ngailutna khat le ni in sum le pai in pe ho jong chu Delhi langa flight ticket kakah sah a kasol ho, hita chu maintenance ho ahi. Tahsan na jal a kona katahdoh ahin, tahsan na jal a kahop chai ti ding hin, chu hi inchenna dinga kangaito chai ding. Aphai. Nang hi, God help those who help themselves. Pakaiyin ama le ama, ama le ama, na, ama le ama kipandoh te ti jeng utin. Ama le ama kipanpi te, kipanpi te hi panpi kitho kiti tobang ahi. Self help mong mong nahi nang hi. Ahile, hitia, jail a naga um lai vel, naga lut dan ho, mol nahin tho dan ho igel hin. Nang hi, khonung teng le kathilmu ding toh, khonung teng le kathilmu ding kagel le, tua kathoh genthei ho imacha hipoi, ti tobang ahi. Mol a hin vei uva jong hi jail a jong le, khonung teng le MLA hung kihi le, Kuki te MLA khat jail a um sung, a um lai ni tin a peng e, mol a kivei le ti hi. Hiche hin avetsah chu ahile, maban a hin lungtup khat nanei tina ahin na. Maban a hin MLA hung kai thei dinga nakikoi thou vam? Hin tet ding hitale chun hoilai mun a natet dem? Kei, kapute kho a kana chen a hi lekha hoitah a kana sim a, service lang bou kana tup hi. Hiche Saikul lang chu kapu te, kanu te insung hi. Hiche keiho Saitulhang, Kangpokpi lang kahung lhun a hi, kalungthim hi, kapa ni ho sese ni suboi hin. Kapa hi Henglep muna khu 1980 kum a ana thi hin. Ama hi Kuki National Assembly Vice President Henglep block nga dinga khu ana hi hin. Hiche kapa hi na boi napa dam nalai hen lang le Henglep MLA ho hi ding u, Henglep jong khui ta khu min se lou ding ti hin. Insung kailhah a chu Henglep te kana hiu hin. Kapa hi laiya khu Pu Holkhomang toh MLA kitet dinga ana um kum a hi, photlot changa na lou hi la tulai a BP stroke iti ho ana thi a chu. Kei lungthim hi, hiche kijou le kijou lou le, nikhat le ipa toh ban tong ding. A symbol mai mai beh ding hijongle, bol ding ahi chu phat le chun, i success a le bong chin dei, loi chin dei ham, hiche dinga chu kigel lha kai bou. Chule hiche MLA panmun ilah ding kha le hin, hiche masanga hi thil neo neo boipi lou ding hi. Mi chu Henglep chu helicopter le che jongle kei kenga kalhun ding tahi. Ana kitip kit in hiche tabang MLA kiti tulai a lengte tina hin. Leng dinga kigong khat chun nam khat history chule mipi lungthim het ngai ta. Ken hiche lang le le hi kana focus in. Chule MLA kiti ho hi kei sei ding ngai na tiu jam mai thei. Ahivanga kei hi sei ding ahi. MLA iteh nai kai ha le jail ding jong ahipon, ikigam ding jong ahipon. Amavang mipi na ngaichat, chin ding khat hung doh na ding ahi. Lhangsem nge tia le, thingphung kal lou, kal thei louvin, anoiya kona seise ti tabang khu in. Tu le tua hi, MLA ho le thingnoi ho hi suhtoh dinga kanop jeh a chu, hiche siki nei hijongle, hiche mipin free and fair a ihin kilhendoh ahung um phat le hin, mipi voice pa hi ana hetna, hiche hin na atoh ding ahi ti pa hi, tuni geiya kakinepna ahi. Hello, Mangboi, nang hi author khat jong nahi in, na history owner jong nahi in, abanin political party, regional political party khat na jong spokesperson nahi in. Tuchung boina hi nahet gil mama ding hin na. Nangma het dan in, achom lam a nan sei ding na. Iti dol a hung kipan ham. Ahile, ahung kipan masanga hitabang hung um thei ahi ti hi hetna khat na nanei am, ti hi halkhat hin sei temo. Tuchung Meitei gal pa hi a. Chi ahile hin, Pangal ten constituency khat Lilong leilei khu atu phau hin, adang ho hi ahile hin, akibel a mu hin. Tua Jiribam a ho khu. Pangal te hin, MLA khat leilei nei uva, thingnoi khat cha nei lou vang uva hi, akilhendoh hi qualified ahi a hi, koiman anuisat thei lou, gal a jong bol thei lou hin. Eimite hin ahile, ballot na kona ilhen lou, bullet na kona ilhen doh. Qualification hoi pen chu CNC te insung hi ding. Ahita chu ikilhen doh jiu ahi. Manipur Assembly a kitomna ding ho kitom lou hi la, eihon pam langa rally ho ipi ipi ho ibol u. Hichu chu in bol doh kit phat u le, MLA ho chung man tama min, sum a kichoh ji jiu hi. Hichi eiho hi ipi a tu chunga gal a ilut ham tia le hin, number one a sei ding ahi. Kuki lendal jouse chun, athanei nei jouse chu MLA election a involve hi phat uva chu, MLA ho chu Chief Minister khat khotna um a, hichi a hi mite nuisat chan u hin, kilhen dan kilou. Kolten Diwali lai le bomb la hal u khu, Ravana atha chung uva ahal u hin, bad begins, bad ending ti hin. Hichi kilhenna dihlou, wai kilhen uva thempu ho, pastor hon, Pakai natundoh, natundoh e tiu, jou le nal a kipute hi uva hi. Tuni nikho hi, alam lou a, thil ibol jiu ahi, alam lou a min gal a ibol u hin, ikilhen dan u hi, Meitei te sum a kilhen vang uva, eiho sanga hoi jo hin, amaho representative ho toh eiho ho hi matching hi naisai lou hin. Hitia ahi, MLA ho qualified louna toh, thingnoi ho, nationalism anei louna pa jiu ahi, mite hin. Ilamkai ho vetna le, inuisat behseh jiu a, ichung uva hi gal abol hin, chule adan nina a sei dinga chu ahile, Pathen tahsan te hiuvin, sum le pai thu le le a iboi uvin, nangho vannoi vah nahiuve, lhau uma khopi kisel thei poi. Eiho gam a vannoi vah ahinau chu ikani le u hi adim changa kimu bep ahin. Hiche Meitei te Pathen hou lou te chonna hi Pathen mitmu a dinga ahoi johna tampi um hin. Meitei te hi Christian hilou vang uva hin, eiho sanga hi chonna theng jo nei jo ahiuvin. Amaho hin, Pathen thu hi ana pom henlang le, South Korea le US ho tabanga khu nam khangtou tah. Amaho hi behbal nei tah te ahiuvin. Eiho hi Pathen ihu vang uva hi, adon uva hi, ahung lou te ahiuvin. Hou lama polluted hung hiuva pat toh. Chule politics langa hi mite thil lhen toh eiho a kilhon kitoh talou. Democracy mong mong lut louva kipoh jeh uva hi mi noise chan uvin. Mi noise chan jeh uva hi hitobang hi hung soh ahi ti hi keiin kahin hilchen nom e. Ballot hitalou bullet nahin tile. Kalungthim in tumasa episode lui a kana sei khat. By the grace of God and guns ti khat kahin geldoh in. Eimite hi ballot sanga bullet, Pathen lungset, Pathen le meithal lungsetna jal a MLA kaite ihiuvin na. Anom nom in jadauvin tin ahilou jong hiti pon. Ahile tua hi, nang mudan a hi iti dol a namu am, imaban u hi, tua ilamkai teu hin, Kuki Zo hita ta, SoO group le mipite, lungthu kitiuvin na. Hiche lungthu te thilbol le natoh dan le, inampi kong atol dan u hi, ipi ti dol a namu am, as a spokesperson of Kuki National Assembly and an individual and an author? Hiche nampi machalna dinga hi, hiche thum chu kitho le chun pha hin na. Amavang chu sum le pai holna tabang plus nampi na toh jiu hin na. Hiche chu hin. Tua, Pu Michael Lamjathang, ama chu jail a patna ihung puidoh pa hin. Amaho tabang hi nam sunga hi atam atam nga hi, ken in muna kasei kiu kiu jong hi, kicha ding jam ding, phaidunga kona kasei diu. Eiho, Michael Lamjathang toh natou uva, Kukite hi min ipuichat vei nalou dinguva, Pathen koma hetna chihna ikithum diu pa hi thupi pen hin. Eiti lou in langa kona hi thil ivetna le a drama u kimu lele eibou in na. Tule tua hi Kuki Zo Council hen lang, MLA ho hen lang, thingnoi ho hijongle hin, ipi ham adoi u chu, nampi galmong hi sat khop set in sat u te tina jong hi um thei lou ahi bou. Hiche tabang hi phaten bol u te ti hen lang le hin, keiho loi, Lamtinthang ho loi, Hejang ho loi hi ipi pi ham a itun diu ahi tabou. Tunia vang chu keihon thu kasei ho jong hi warning ipi loi u, chujongle aban kit na ipi ti ham, chu loi hi suhthip ding ti loi jong adim changa um hin. Jat le nam Kukiland, Kukiland ti vang uva hi, Kukiland kiti hi del tah tah jong del lou lai u hin, mo a by chance a Meitei te hin gal a hin bol uva le, hiche Kukiland kiti chu Kuki Inpi ho hin, thingnoi ho hin, Government of India toh Government of Manipur toh kihouna uva Territorial Council ta adop mong uva ahi tabou. Territorial Council lon chu Council kilhen kit diu ham tia le hin, ipi soh kit nam ti le, MDC election, Autonomous Council chu hajing, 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 hajing ta, Meitei te dinga hajing kichai thei lou hi. Tuni geiya koi hi. Kukiland chu kidom mong ahi tabou e. Amavang Biren ngol behseh jeh a Pathen in tua hi iseina diu chance in honpi kit u hi. Ahi ti jing vanga chu eiho hin, tunia hi isei u chum, atoh a chum, hiche hin. Tunia hin adei dei kisei uvin tin, cabinet post toh hin kilheh go jongle, hung hin amau jongle, Pathen in hiche anatoh a thilbol pau hi amo dinga lhankhuh kilai diu. Hiche a chu lhalut mong kei diu. Mipi hin nikhat le mipi dei, Pathen dei kiti pa hi ahina banga election hung um ding. Hiche a chun igamsung uva hi kikhelna dinga na phatah a hin toh ding u. Chule Meitei te a kona kihuikhenna ding hen lang ipi jongle hin, hiche hung suhdoh ding. Tua hin popular government chu thingnoi ho le MLA ho support na ahin semdoh uva jongle, ani channa second week ma hiche sanga khoh jo ahung ding hi. Hiche a hi eiho dinga enemy dihtah chu Meitei te ahipon, Naga te hin ini bol u hin, Meitei te tilhang uva abol u hin, tu chunga hi ani channa Naga te toh hung kisat uva le, Naga te hin Meitei te le Kuki te sat ding, Kuki ten Meitei te le Naga te sat ding u. Naga ten jong Kuki te le Meitei te sat ding. Hitia hi um ding ahi u. Hiche a hi tuni geiya hi road map, road map iti uvin. Delhi a hung na ding lampi khu road map ngai pon. Permanent peace Naga te toh isem a jongle, Haibi hung kikha le Meitei te kisurrender ding hi. Hiche jong chu ibol doh lou hi. Tuni geiya hi mi khong vo dungjuiya lam, khong an ngah uva le ingah kit u. Ahi chu tabang bep chu nalai uvin. Tuni geiya hi road map jong kisem pouvin, sepai khat nahin, strategy jong kisem pouvin, umchan chu Meitei te koma ipi sei ding tam ta hi. Naga ten gal ahin bol a le gam na chenna ding nanei tapouve, keihon napa ta jouse u. Kana kichoh tauve le, nidal doh tauve, nangho nakiti tauve. Moreh lang le Churachandpur lang, Aizawl a pat na neh nakipuh ding u. Nahon laiya Meitei te, ukeng nate chu, Meitei te koma, ukeng nate chu natha nom nom kitha uve lang gam kikeh tauve. Keiho gam a nahung kaldoh uva lou a keihon kakap diu nahi. Naga te toh peace ibol diu hai, tu le tu dinmun a vang chai le, amaho hin, inoise behseh jeh uva chu, khatvei laiya Lamka toh Kangpokpi lampi kihon a chun, counter blockade ibol diu ahi ta hi, kahin sei phong a le, hichu chu blockade ibol got uva le, chuchu hung suh ahi tapon. Tu geiya jong hi, Unified Command ijat bang khat um uvin, Naga toh boundary chin chin a hon, sunang kipeh utin, duty post kisem ute ti jong iti hih lai uve. Mo ngai ngai diu hi. Pangal ten gal asuh a le hapta khat sunga itoh ding ding kitoh chai hin. Tuchung gal jing a jong chun hiti ute kati uva le hen. Kuki Inpi a kona order hung ding ham, thingnoi a kona order hung ding ham. Hichu chu ngah uvin. Mun tamtah ihal lhah thei jouse u jong hal lha thei lou hi la Central Force hon. Ahin toh lhah u hi. Tua hi popular government a kisaboi uvin. Hiche popular government kiti Pathen in eiho Meitei te toh ihui khan sau hin. Igam uva laibu neo khat asah uva jong ivet dau hin. Phai sunga cross koi a itin doh u hin. Nam chom ihinau. Hetna Pathen nam lhan ihi jeh uva ihin puidoh u hin. Hiche a Meitei te toh toukhom ding. Amaho toh chief guest a chekhom ding. Itup nalai uva le hiche popular government a involve. Thingnoi hen lang, CSO hen lang, MLA ho jong le. Nalhan khu nakilai na uva ahi. Nangho tunin nampi ngaichatna hin pang hih jong lou chun Pathen in lam chom a kona Kuki te chu ahuhdoh thotho ding ti pa hi kabahpi nom u. Hiche Lamjathang thuhal khat nahin sei jep le, jani dunga jong Kuki History and Identity Protection Committee ti khat a pat in letter ahung soh in, koi ho hi chu kahepon, established 2025 December 10, Songpi Kukiland. Hichea hi YouTuber ho le koi koi ho lasa, thusei lasa ho ching thei u tin tia aseina khat um in. Eimite hi nao Mangboi kagel a hile, ilamkai teu hi ipi ti dol a lam akai u ham. MLA inei teu jong assembly a galhun u le, ahilouva le parliament a galhun u le, opposition le ruling aume ti ahet mama diu hija na. Ale inam sung uva hi ibola lamkai te kiseise thei lou ham. Personal attack vang kati poi na, lamkai te hin thil khat plan and policies khat ahin podoh uva hile, hiche plan and policies achepi dan u, a planning u, a strategy u hi, ahiti jep me, khuti jep me, adih jep poi, atu da ti mipin voice inei louva hile, dictator hi diu talou ham na. Ka YouTube episode dang hin socracy katin. Eimite hi democracy kiti lou, socracy akihi doh tan. Hiche pona um ta khat ahin. Ale, kei hi military a retire jong kahi in, ahile, gal bol dan chu Army War College chan gei a hi course kana chai tan. China te gal bol langa minthang ta Sun Tzu kiti pan ana seina, know your enemy na. Na galte chu hen ti chu. Eimite hi galte tulai ta igalte koi ham. Sei ngai lou in heuvin. Ahile, igalte lah uva gabusa thei khat, igalte lah uva ga um thei khat. Akihoupi thei a le hin. Na. Thil len ta hilou ham. Ti hi kei gel dan hi, kei mu dan. Ajeh chu, tuilung kidu chu na. Kidu cha chu tuilung snail. Ahivang khu tuilung hi kine thei lou chu. A polang hi at lha a, nung lang at lha a, kihon mina pan le, kichop ma ahilou le. Hiu khat toh kila doh a kine chu. Hitobang ahi. Thil hi capitalize bol dan ithep lou ham ti hi. Hiti kei a pat a hal khat kahin hap be jong hin tin na. Ahile achaina lang ahung lut ta tin. Nangin iti dol a, iti dan a YouTube channel nahin pat thei ham? Ipi lunggel a YouTube channel nahin pat ham? Hiche kahin bolna hi le hin thil dang ahipon. Eimi YouTuber ho, nampi media ho hin, koi koi ho hin. Chu khu Taona iman a thil thupi tah tah asei a le, donlou beh khat, thingnoi mi jong hilou, thingpang mi ho pouvin warning ana bol bol jiuvin na. Chuchu delete sen, delete in ti po ana sei jiuvin. Hitia hi a chu, aham nom, asei nom, ama nom ama le, kei toh direct in kihou nante tahi. Keima mong mong in, kaseina ding kakihon hin. Chule hiche hi, interview bol ho jong hi atamjo hi, eiman igel pa ngai khat pon. Hoilai bang khat na ipui mathah ngan ngan am jeh ahi. Amo nai khat chu ahile, pung khat ong hina le, sot val tan ti nga tan, ti tabang ho um jin na. Amavang chu eiman isei nom nampi a dinga ipohnat na hen lang, abana itobang lungput um am, mipi dinga kikhelna ham tia. I target mong mong chu lhung thei lou a, interview kibol ji a ho kadei lou a ho keima channel atuma kakihon mong mong hi. Na, tuchan hin 201, video 201 na upload tan, subscriber 49.8 thousands na nei tan. A views hi la ipi ti ji am na, a comments ho na sim ji am, na video bol ho hi public a pat na response ipi ti dan a na mu am? Comment ho hi, respond hung hoimo na pen ji ho hi GMFDI related issue a khu na. Hichu a khun, jat jat kane ji. Ahijongle hin, kin chi adang a hin apha soh kei in cha hin, subscriber jong hi le kum leu a um ji hin. Ahijongle kin chi chu mind kabol pon. Atah khat aju heta, aju khat atah heta, i society uva isei a khu, kei jong witness a, kamu kakholdoh dungjui a, hiche katahsan chu kachepi a, Pathen a ding le hita chu katoh ji ngai bou. Langa amaho view tam le tam lou pa chu kaboi pon. Pathen dihtah pa chu keima imanchah a le, aja dinga lom ho, key person ho, hichu a kija in tin, kikhelna um tan nante ti pa chu keima chepi ahi bou. Kei mu dan in chu, mi ha abang khat in in dong jiuvin na, GMFDI. Kei hin, India is a secular country na, India hi sakho zalenna gam ahin, anom nom in anom nom bol tante. But it should not be against, ipi pi tai, law and order na, humanity, public order, atu ta ti khat um in, hichu hi ahi, atoh kha lou po a le na. Hiche mi hi anom nom a hi khat, anom nom dan a, Pathen houna hi eima dei dan dan ahin. Ahinla, ahung hamal ji khat aum jin. Jani khat vei ni dunga Pu Hejang Misao toh kahung kihouna hi nana ngai kha diu ba ha, aman jong hangsan tah in asei in na. David lengpa jong asei in, Jehoshaphat jong asei in, amani hin Pathen koma adoh uva, Pathen in gal najo ding ahi, atin. Ahile aman jong Pathen in gal najo ding ahi, ati vang ahi. Pathen in gal eijousah tante tia hi mo umlou chu, ati na. Bible a jong imu thei u hin, ama jong sepai gal kap ding nasatah a kisingsa, ki ready a koi a, hitia chu gal ahin jo jiu hin. Eimite hi, gal kichai tai, Pathen in gal eikappi nauve tia hi, gal kap lou bia, gal kap ding don lou bia i um uva le hin. Ti khat aman asei in na. Hiche hi adina chan jong aum in. Abanin, hitia sei dingin nanga hi, YouTube a hi sum namu thou vam? Sum mu ding jong nakinep thou vam? Kimu jin a chu. Ale, na YouTube hi akala hi, hitia mi koma, please subscribe, like, share ti ho nasei ji thou vai? Achaina langa khu kasei ji chu, kahin tahdoh na um ji chu, ajeh chu eiho hin atamjo in hoilai khom subscribe, hoilai khom like kiti cha na. Ihet thei ji le. Hiche khu isei a la khun. Ti chu subscriber tamna ding jong chu kati, athupa hi nam level dinga phatah a isei a la hin. 10,000 view ho pu um la khun nom kasa ji pon na. Amavang news lang dan na ipi ham kha isim lah la khun a value tamin tamin. Lekha jong le tila chu ken Eimi Times a jong chu article ho kana pepi ji. Hiche that son son a mi jousen ajah ding. Tulai a chu ijat isei vang a chu hiche social media, YouTube ho kala mipi toh communicate hina ding pa na. Aum pon. Hiche na ya la khu atam diu kati hi. Aphai, kei, ale, comments hoa, negative comments tah hin pe ho hi, ipi ti na react ji am? Na remove ji am ahilou le, reply na bol ji thou am? Amel sese chu pin kabol khum ji chu. Apha e. YouTube bol kiti hi. Kei chu, kei YouTube bol chi kana hi pon. Kana tohna ka free toh ipi pi toh hile, nam vai ka pona jeh a hi. Tuchan in jong kasei jing in na. Tuchan jong kasei jing in, anom nom in like, anom nom in subscribe, anom nom in share, anom nom in left. Kholou. Ajeh chu kijol jol na khang ahi tapon. Phai, aphai e ti vale hin, aneh thei vale hin amaho thu na. Ti hi kei gel dan hin, abanin, aching athem nam sunga itia lamkai thei, aimit hadom ti ho hi apao lou vale hin hithei lou hin na, nampi, nam kiti hi. Ken jong lamkai khat le ni kahoupi na le, eimi tia la thu kasei nom tapoi, kapao nom tapoi ti ho hi. Ti jong chu aum da pon na, hitobang ho hi. I find them, kamu dan in, very short-sighted. Lungneo tah, mi lungneo bai ahi katin. Ajeh chu, losapna inei jongle na, ilolhin jou lou jongle, bol bol di, bol bol di. Do good things, thilpha bol in, that it will bring a reward. Na, prize, pachatna hin pe thei hi. Hijongle, imacha mu hijongle chun, do good for the sake of itself, ti khat hi ken kana chepi hin. Achan ding Nu Mangboi tua ikihoulimna la anom in, aphat jong ahung chal chul chul in. Mipite koma ipi vaiha nom nanei am hiche, kei toh ikihoulimna pat na. Mipite koma hi, havailhahna ding jong hi mipi suhmo ahilou jeh in na. Mipite chu ahile hin alunga lunghei bei, chule jui ding hol jing ahi bou. Amavang Kuki lamkai, MLA le thingnoi ho le CSO ho hi kitahna nei utin. Khosung khat na vaipoi pana, thil aning akai pana, apha pen ding, ahoi pen ding, kinelna beihel dinga thil ibol jing a jongle, hoilai bang khat na akituh thei poi, side feeling ana nei kiti ho tobang um nom e. Amavang tuni nikho a eihon double minded pumpum a nampi na itoh uva le chun, malmul a ikichai diu ti hetna sa ahi. Hiti ahi jeh ahin, kitahna nei tah a, eiho iphung mit ding jong hilou, chule insung mite mai vet ding jong hilou. Amavang Pathen pan hiche kabol hi adih e adih poi ti pa hi kitahna nei tah in nampi na tong leu hen, hiche a kona hi nampi machalna um ding ahin. Tunia itoh dan pau chu sihnei langnei na puma kona hi nampi na, nampi resolution hita ilah uva le hin hiche chu malmul ding ahi. Amavang kasei nom chu ahile hin, tukal hi democracy gam a hin election kiti hi mipi representative ho hiche athupi pen ahin. Tuni nikho a jong Kukite separation iche thei louna u hi ilhendoh ho, bullet na kona ilhendoh ho hen lang, ballot na kona ilhendoh ho jongle, ahi chu hi adonna vai umlou ji ahin. Amavang tua pat na kahin sei hi, hiche atuma kikaikhenna hi eiho kilungkhat lou jeh uva hi um thei lou mong mong ahin. Tua popular government ihin join doh popo uva jong hin, 2027 phat le hin MLA election a hung lut thotho diu ahiuve. Hiche ni teng chule hin, tua kasei nom chu ahile hin, free and fair election umna ding ahin, thingnoi jousen pan lau hitin, akaidoh jouse chu nangho dinga na MLA u, mipi dinga athalheng hisah u hitin, eiman sotpun nei pou hitin, chule MLA election tehna akhilhah ding tija ho sesen, koimachan MLA election a nomination hin bol da uvin lang, mipi nadei mong mong chu lhendohna dingin thingnoi hen lang, CSO hen lang, koi hijongle kigong u hitin. Hiche chu mipi dei chu Pathen tun ahung hi ni ni le hi, inam sunga kikhelna um ding ahin, hiche tuni geiya kikhelna um thei louna pa hi, thingnoi lamkai ho, thingnoi jouse jong kati poi, thingnoi lamkai phabep khat toh, CSO ho toh, MLA ho, eihon khovah idei uvin ahivang muthim joh chu phatseh a kilhen, kikhel ding idei uvin, eiho kikhel nom lou diu ahi. Mipi jong ti dau tin, hiche tu le tu a key position tu ho sese hin lungset tah in Pathen mai veu hitin. Hiche mipin jong amaho lungthim a kikhel ding ham, kikhelna um thei ham le, Pathen in ama dei mong mong tunna ding ahin, houbung jouse, amichang jouse, hiche video ve jousen jong, Pathen in David Saul khel a hin kilhen a Goliath a sat sah banga chu. Pathen lunglhaina mi, Kukite gam a hi koi koi um am. HOCC chu kilhenna ding um phat le, Pathen in ahin tunna ding joh in taona nei jing ute ti pa chu kasei nom e. Kipa um e, Mangboi, tua last lang a nahin sei hi, kikhelna ding nahin sei chu. India te Father of the Nation Pu Mahatma Gandhi in, "Be the change you want to see in life," na. Na hinkhoa kikhelna nahi nom pen chu, namu nom pen chu nang hi masa nati khu. MLA ho a dingin ngansi jeng utin, anom mama jengin, hinla, ipi ti ham nanga hi na net kisu lou ba ham na lim khu halkhat a blur chet chunin, ahivangin na o chu, na lungthim atheng bangin na o chu athengin, na mel vang chu atheng be pon na. Hijongle, thuman lutah tah nahin seiyin, kipa um mama jengin nang hi, kagel sangin jong na frank jo in. Ajeh chu, hinjo a office a ka um lai tah a, i ki call le, thakhat na available na hung hi pai le kei jong, ka in a, ka room a ka len lut pai a, ka dress hi ka hin khel hin. Office to, office dress to hile jo le, nang hi simple thil in na um kha le chun kei ka smart val them ka tia. Hitia hin kihou kha in. Ipi jong le nao Mangboi kipa um e, maban jong le tin kijaban man jiu tin, gam le nam a dingin nang jong pan thei chan in hung pang in lang, imacha kichatna bei het in, nang thobang a kichatna nei lou. Saipi lam jona jot hi, nampin kipoimo hi ti jong kahin sei nom e, kipa um e le. Ken jong nang chunga kipa thu hin sei nge. Sipai na, sipai hi jat la nangin jong. Nam na, ona ding platform na hin kisem a, tu le tua hi nanga hi aminthang pen hi. Pathen in phatthei. Mi jouse jong na kimupi thei jin. Chule Pathen in jong na lhonpi jing hen lang, chule jat le nam. Thutah le latah a kipuhna ding uvin Pathen in nang jong na mangcha hen lang chule na channel hin ve ho jouse jong, alungthim a jong Pathen in houpi jing hen. Hiche chu keiman nang dinga blessing kan thumna chu hi jeng hen. Ka kipah e. Kipa um e, kipa um e, kipa um e. Nikhat ni le in lang suti ka hung thei le kimu tin off the record in thil tamtah sei tau te le na le mangpha le kipa um e le.